Hola, ¿qué tal mi gente? Nuevamente por acá. Hoy vamos a trabajar con este amplificador, el cual es un Taranx MD 12.000 watts, ahí está, 0.5 ohms, el cual nos llega con el amplificador reventado de este lado y de igual forma la parte inversora. Los MOSFET de los 6 transformadores, vamos a reemplazarlo todo y a continuar con la reparación. Así que ya ustedes saben mi gente, sigan viendo, comentando, compartiendo y no dejen de suscribirse para que así puedan disfrutar de contenido como este. Somos Santiago Reparación.